Wababa hatru, wadzadze hatru, wanashe hatru, Mwenyezi Mungu nadjaanliye ko mahala nyi mliyo nganyi na muo, nganyi wanono. Allahumma amina. Mngu yarehemu wahafa, owalo wawade, Mngu yawapve unono. Tsikusudi nidje pvanu nipvehe mna message mtiti uhusu baadhwi hau ye opposition ya Komori, ya uka pvanu eze ndrongoo Azali yafanyao, emhimi hatru ndo uka yatsifanye investiture, sha yatsobaki yapvo, emhimu ngamwandzo ngamwanao na investiture, au ngamwanao na katili. E projet hanyu hindri nyi ma opposants wa Komori? Ranyi mlo pvondze, ranyi mlo ndani. E projet hanyu mhimu ndo ukana yatsifanye investiture, au ngamsikini yawo entsi ya hanyu? Eke hakaza ukana investiture ngudjo ifanya mwahane. Yapvo ngamdjo udaza hata mwahane mdje mwambe date yeliyo mdjo kawona niyo. Yo ngetsuonesa wandru walemewo. Iyo ngetsuonesa wandru walemewo. Iyo tsi nde namna. Wanu wo ika ulazimu ze twabiya yazirenda, yazirendao. Wanena usiku washelewa. Ngutro entsi yatru harumwa dene. Yapvo ba inge récupérer entsi sha ngaridjuka ukwensi ha mahala ni hwindji, hauka yende hasinye mikataba ya urita ajalini, yadjo muhimu hifadhwi dayo no wana hahe. Izo wa Komori kwatsushinda waelewa izo ya ukana, pvanu haina usiku Azali yadjo uyengeza usiku pvanu. Ngudjo telefoni yasise dzaha, yarenge mali yanike wana, haina mba indru yandji yakamtsona kayemba indru yandji yangutsorenga habali ya, iroha pvondze. Ende, wende waehe iho, wadje wakedja Macky Sall, ngudjo ambe Macky Sall za bari wako ende ngo pvondze. Bahi pvanu, kedja lazimu mndru ambe sisi ngaridjo kandza riziye usiku kadha na kadha. Pvanyinji kamtsina mbi mwatsuna ndo wanyi ma opposants wa Komori. Sha pvanu pvwasi mswiba, uka pvanu ngapvo baadhwi ya hao, ngwafanyao kampanyi, ya uka nende hadisi ndasi na Azali. Pvanu mndru ende hadisi ndaye na mndru. Izo kweli, o ulemengu ngwadjo udja wambe hindri. O ulemengu ngwadjo udja wambe ukana namwende mwahadisi. Enga mdjuwao, wandru wadja wamwambia namwende mwahadisi wao. Enga mdjuwao udjuka ujere mahadisi yao. Yao mafoto ndayo mwandzo mrengwa tsena. Eshidjo utsongeza Azali yala, ndeke yao nukana, ngapvwala wao roho, ngapvwa sawa ajali harumwa entsi. Na mndru ntso ujinga wa ukana namdjera hadisi, ba mndru hadisi ndaye na mwanadamu. Udjo stehimiadi, mwanadamu ulo na akili, mwanadamu utso mnafiki. Kamtsono kati hadisi ndasi no meki, no kamwana wizo wafanya wontsi pia. Sha na mndru wali nda mdzima mdzima wana hanyu walo meki. Eba ngamdjo hadisi nda nyina ndo. O wadjeni wadjo udja pvo, wa Azali ndo walipviyo, wa ude warengo, enda ila mami, ndo sofiya kufanya. Raha pvo dja roha roho za wanadamu yapvo. Raha pvo dja tiha damu yapvo. Apvo ngwadjo amba tsu nguparo heni, nguparo violence. Iyo nde zembwa za hizo ndizo wakohamba. Basi yapvo, wo mlatso wakati, hauka wetsi mndru ko stehimiadi, wetsi mndru ulo na irumbi. Na mndru ntso ulo amba ukana ngarilindao. Si ngaridjo kandza djarifanye usiku ndrongo kadhe, apvo ngaridjo wazia. Pvanu kamtsuwana na investiture. Pvanu ngamwanao na dictature, pvanu ngamwanao na katili, pvanu ngamwanao na criminel. Pvanu ba inge mniko entsi inu, apvasa ntsudjuwa ngamdjo kashilo ufanya mazindri. Hauka ina mahala mdjo kandza mwende mwatsahe mba indru djarenge zentsi yatru ngamdjo amba, nda baba nu ngarimwiyaoni, ngarimwiyaoni, eba nu eze miliari pia zilo emaleni ya Komori, e yanu yafanya ndrongo hindri. Yo nde namna ya opposition wadjuwa wizo wandzao. Razida tsu wafungula. Ridjo uza deni. Na djali ya tsene, auna nde yafanye pvahe, yadje amba ngo nde yafanye ya nde tswa pvili pvahe, yadje yakabwa dori la pesa. Urazi. Heya wako tsika ufanye ya dandi ni ba. Udjuka nda fanye ya dandi ni ba. Renge mikiro ba wambe ukana uvundzilwa mirambafu. Utondola, tondola ngwedo. Aba hango ngwedo wavumwe. Halafu wakati yadje ukawe udori la pesa tsena. Hawla la quwwata illa billah. Oh, ndo ya opposition ya Komori. Tsona mbi bo zi kamziani bo Razidi. Yabo, bahongo, tuka, da somi madjilisi, ndidjo kwa wodo nto mama nani. Ndudjambe uvundzi wa shiuno bo Razidi, uvundzi wa lepadja, uhobole nkomiyo. Hata e mashuhuli ya pvire djo dorto mama nani. Ambe, kudja paro ero hata robo kume ba. Zo bile c'est ça, wallah, bila. Halafu wakati ila djo kauhe udo amba, Farina Barufu da na Dobi wande madwi. Eyo la mwananyaho. Ya négocier dobi. Archimède ke da huda ina Désiré. Ha? Ola mwananyaho Désiré na Archimède na. Yapvo ngwao wontsi. Mnandze ronane nanyi na muwa wanono biidhnillah. Aridjo wonana na mu. Apvo nge watukufu wahe opposition. Namiyelewe ndrongo ya ukana, haina usiku Azali yadjuha, daye ne mdrumshe ngwaramase wa haina mba hindru ya ndjia, wende waye hapvondze. Warenge ze mali watsodo zitafanya. Nge bidiyo mma surprendre, ba ngapvo wandru wa opposition wamba Namdjera hadisi. Eda ile msiba. La rengo pira ni kawala ba, Namdjera ende ba wo iku juste. Mwende mwatiro mafoto, kuna urongo wamba kudja niko micro. Ngodjo tolo ika udo wandza wambe djau, ila dialogue ifanyishiha ndo bide ya tolwa waye, sheze ndrongo zipviri ndo Azali ngo de ya endele. Epvanu nganyina ndrongo za ufanya danyina. Eke karidjenda, wanu waharaya. Adjo amba riharaya, kwana uri stay sisi. Basi ridjo fanya nvu yapvo mwone ndo wakati, eshidjo utowa Azali yapvo nvu. Eshidjo utowa Azali yapvo nvu. Eka nyi makandida, kamdja tsanganyiha mwadjuha mwamba Namdjera ende. Rawaonese basi ngamumlapvi, oni ngamdjo urendwa sinema pvo. Owendji harumwa nyinyi ngwadjo enda wado pveheze barua wando wafanye sinema. Epvanu, eke Azali hamba investiture ntsu ifanya ba ngapvo kolera. Ngamdjo ifanya pvanu na maha miraru. Au ngamdjo ifanya 2029. Au ngamdjo enda mwakentsi bo opposition. Hata 2029 nge mdje mwambe ngarendo rawane naye. Mima, epvanu ngamwanao na hindri nyi. Epvanu opposition ngwawanao, na investiture ngwawanao, na Azali ngwawanao, na bwidji ngwawanao, na criminel ngwawanao, na katili ngwawanao, na fudjari. Pvanu haina usiku washelewa ngapvatsungo usadzaha. Pvanu kamtsuone, wao warenge na mvio, wao warende sinema, wao warende madjaya. Eka karidja wadubia pvanu radjuha raona damu ya barizi, raona, ina mdru adjo kana. Entsi inu tsi irende nayi, na pvanu tsikandza niyeshi pvanu. Waone ze nyumba zaho zalala pvontsi piya zasaya zadovuwa. Djankuni, wallahi ke pvadjo djiri ndrongo yapvo. Mdodo sinema mdaba. Mais je suis pour le dialogue. Namdjera ende mimi ngami pour parce que communauté internationale. Mna haramu udjo dja pvanu djari vumbulia communauté internationale tsena. Wo mshenzi, mdru dja pvanu djari vumbulia communauté internationale. Wo mshenzi. Wa ndo walo na Azali. Mdru djo dja hamba Namdjera ende be communauté internationale kwa djika udjari fanye djau, wo mshenzi. Wo mna haramu. Communauté internationale wafanya, maono waparo fanya ndrongo ndazi. E communauté internationale wafanya ndrongo ndazi. Kwa izo ntsi mbili, djau nde zamba utsidja. Ha? Wafanya ndazipvi Gaza. Communauté internationale. Wafanya ndazipvi Gaza. Wafanya ndazipvi Syrie. Wafanya ndazipvi Yemen. Wafanya ndazipvi harumwa ze ntsi izo. Mparo ona communauté internationale ifanya ndrongo ndahupvizo. Tcham, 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 tchire da malaba, tiburo Azali yo mpashiani. Wallah. Azali ngena haki ya mpashiani, wakati waka katsina opposition, katsuwa na masete. Na communauté internationale ngwadjo ka uri reconnaître wamba ngwaunda si, ngwaunda nyida, pvanu koni, wa mtsiko djeni kubali ya kimatwi. Ngwaunda nyida, harumwa hindri. Nge wakanda nyi wa wanantsi hali na yo watsuka mtwao. Eme, ze crime yazifanya piya mwatsuka mtwao. Pvanu kweli miyo zo madalao. Mimi kamna, wonu. Wena djuwa naoneze nuvu zatru bwana eleziwa. Zinu ziyo zahusu masahiri na madjaya ngamwendo na tunde pvanu niwone. Taarifi sihri pvanu masahiri isho hindri. Ngamwonao. Ngamna twaliye pvanu niwone. Nje, nje. Ngamna twaliye niwone pvanu. Tsa isho, na tsa shinu, ngamna twaliye pvanu niyelewe, eze ndrongo, enamna ridjo udjisaidiya, ridjo udjifayi. Na mke yapvo, mkeze sede mdo zungusiwa dje ventilateur. Eka wao kwadjadjuha yapvo msaidiye na belu na wao, wadjuha waone ze nyumba zaho zandja mro. Waone wana hawo wapvulwe zitswa. Apvo ngamwishiwa, ngarwashiwa izo ambao warumwa ze réseaux ngarishiyao, djau ngarishiyao. Sisi karina udaza, sisi ngariwatondao, sisi ngarifanyo djau. Yani wanu ngodjo mwambia ni napvo ndo mulilia ni ndo mfungani. Pvanu ndo amba kana ngando rakentsi, ngamhadisi de nyanu. Eba nyi kanyina akili nyo maopasi. Eba nyi kanyina akili, da wana kanga mwendo makentsi na nyina Azali mhadisi. Azali wambi ula rantsi yalisha iyo sinema. Wallahi kenga pvontsi yapvo. Idjo amba ngedjo unikiwa zisima zitsanu za gashi. Na wandru wa, ngodjo amba unike pvami ndo udjo wa wami, no wadasi. Kari wari ya communauté internationale wadja warishidi ngwaunda si. Wanu wakati wa mtsuko udjeleza matwi. Wallah, ika wakati kairi mndru kotsoba kairi msaidiya na belu, emana baya orana nyi. Wanu ngamwendo mhadisi na nyina ndo. Pvo mabaka nyina wandru mtso utwa pvo mwa opposition, mwa watamrwa, au mwa reza nyumba zaho pvontsi. Ekutsona mdjidja singani. Ha? Emwana hawo, ende ya hundre. Pvaya djado tele sipvo kana djau djau. Ike kweli, ngondo yapvo heze voti na zila ike nyumba ya Idrissa ngiyo yapvo, ngo djando wapvo djau iwona shake djala zo apvo ntsi ya rendwa tare, watoto wado enda utsabu. Wana Abdou Soefo, tsikela hunu Abdou Soefo, tsikela ba hunu lelo, baba hunu lelo ngamu, amara zinu nake zinu nkensi ndo. Tsikela hunu Abdou Soefo. Pvanu wewe uka ministre yao. Uro hawo ndeza Azali atsimbi na yawo hata juzi utsodja hata wandru wendji wandru wahuliwa sa, Abdou Soefo. Udja amba ngodo harumwa voti. Eba leo kwa udja harumwa voti, djo udo tsaha onégocier ndawe na Azali bo Abdou Soefo tsena. Amandzo unambiye bo Abdou Soefo ema haulo ni, eba, walo zeno ngo Belu ya zamba zila. Wetsi mndru kana udo kantsi ndawe na Belu tsena muhadisi. Eba kuza shezo Belu hambi. Au wanu mfwe mashishu yo kamtwisha izo mwambilo wanu. Ezo ngo Belu wala hambi, ndo Belu hambi yazo kana ke mndru afanya mamengo mitsanu ya siasa. Hadja hende harumwa voti hundru 1% mndru renga tasibi hendo msirini. Izo ko renga tasibi hendo msirini, bo Abdou Soefo. Renga tasibi hendo za msirini. Wallah. Sha pvala mwana, Azali hari uliliya randzi mahaya lo ya musori uliliya, ndja paro ishe wamba ndrongo. Sheze voti zidja, ntsudjo mapesa nu ya hundru ndahuvi, ntsudjo wanu nda ukanda huvi, ntsudjo, ta. Ngwendo, ngwendo, ngwendo. Halafu pvala pvwaka hwenda kudjakana stratégie. Kudjakana mwandzani mndru mndru hazi, kudjakana mwandzani mtiti, kudjakana djau djau. Sha pvala mtsuka dza mdjo mbali wa Komori, mdjo mwentsi Azali, halafu mndru amba na ndo hadisi. Eba ngodjo mndru akwenda hadisi lena. Wanu mndru hadisi lena mndru. Yo hata nu amba wala mfandi nasuhi. فذكر إن نفعت الذكرى. Mndru hamba eka ngezidjo ufayi. Eba ngodo hadisi lena ndo pia Azali kotsuka ushili. Eba nkofikira Azali kaufanya ze twabia zila pia ike walo kotsuka udja ende yambe risa rifanye dialogue apvo mimi ngamfanyo mezi mili. Wandru hayo pia ngwazidjuwao. Na mndetse sinema bo, wakati kamdudisa umndru. Wallahi ngamdudisa umndru. Kangono watisi da nyina Azali. Bamo bakare dawe safara leo karina ukubali, karina ukubali. Halafu mdje mdo misirini. Djuwa bora zila sena udo amba ngodo misirini, mwene wado amba, mwene wado ndje midji mwa wandru mwe umepeshwa maile bo hila, mdo amba ngamfanyo djau. Ema na tsomfuka nini, bo mtso kufanya ndrongo. Pvala randzo usiku. Mwangwa mbu haze voti ila itsoka ubidi kentsi iyo ivu ila la pvontsi pia. Hau haina ndrongo za kaulazimu zifanyishe, zifanyishe. Eba na midjini ndrongo mwana ndate bo Rasidi. Eka mdru watsena kamwe midjini, eka kudjadja wamba, ngamna vumwe be, omndru amba afu ne shiuno shivundziwa. Enkomiyo ishenu hanga mwendo na vumwe harumwa mezi sita, batsika za nyuku bodziyo, wamna fanya adara nzige didje, uredje idjo undunge damine wa wandru hatru pvanu udori lapviza tsena, ba ufanye dja mdopvi. Halafu udjo wakati la djo amba, au, ngorongozo Macron na Marine Le Pen. Washile. Oya kapvanu kapvo wandru, eze akili tapasa watso urambu. Mani kamsemba gari bele djuwa liva usoni. Basi watukufu. Tsikandza nambe pvanu ya ukana, pvanu karitsuwana na investiture. Ngariwanao na Azali, ngariwanao na criminel, ngariwanao na fudjari. Lirau hitsa lifungao, litsona ndrongo bisa duniani na tsufanya. Yapvo katsi waunikiwa muda wa endjezao. Katsi waunikiwa muda wa endjezao. Mdharaulwa, muuliliwa, mfungiwa, mhibiwa, kamtsina bi matsunenda. Mtezwa sheri. Nge yapvo ngamtsuka damu na wami ngamweno makentsi da nyo, wa ukwadja saza pvo Tanzania bo. Wa ukwadja saza pvo Tanzania. Duswe, eke ngawe na wandru waili wandru wararu. O wandru wawe na mna uzungulia kwa po, wadjuwa ukana ngasi en danger, ngarandzo ri ulwa wanu wa Komori kamili. Wa Komori ngwandzo warire hitswa. Bo Duswe, izo nde za lazimu. Kayiri mze militaire ulo Farantsa pvanu, wagwa ike jitihadi yaifanya raha nanyi wandru wa siasa. Ola ngwe, ukola nge Farantsa, maudu, haina zio mndru kudjamba entso enda Komori, mi amtso baki unda mi no wana hangu. No hadjitoleze mali zahe, no wakati wa eneze vuza, hayi. Tsuwo, haina shinda gutso mduzu. Do pia djuka Komori yapvo ngwandzo yafanye ndrongo yake kashindi yazifanye. Lele gidza ilo, no wandru wandjao madjilisini, wandjao misirini, watsona mahala watso udja. Sha nyi mwamba mfanya siasa, nyi mwamba nyi wastaarabu. Muliliwa, mfungiwa, mtolwa, muhazini, mdharaulwa, mboha ze voti, kamtsina ruko, harumwa ze conférence, ngodja ngamtsuko bula pizo, halafu mndru amba kana, na redera hadisi, rambe djau, mi ngamkubali dialogue tsena. Dialogue tsena. Eba nyi kamsomo. Ce sont les idiots, les imbéciles qui ne comprennent jamais. Watso change. Inu dialogue da hivi, inu mwandzo mwane mwaifanya. Da nyina do. Da nyina do. Eka nyi tsi nde opposition idjuka ufa Komori bahi Mungu na mrengeni ya mtoweni ya djena wandru wadji wadjo usikine Komori. Ba izo Mwenyezi Mungu hatsuamba kana, وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. Pvanu mwangara Azali ngamtsuko renda wandru sinema pvanu nyontsi pia. Sha wanu mwamtsela harumwa voti mwabanga mwendao. Mwende, rikubaliana, rimsaidiane, rimwimiliane. Yapvo ezikobaki yapvo hindri. Ezikobaki yapvo ndo wandru udjipanga. Na mdjira tsahe haki yahatru. Ngambe uri sala harumwa mdji wa Ikoni na Mitsamihuli. Inde midji mili nazaliwa. O mdji wa Ikoni, djana tsishiya mze Shawali kayao ye mengoni mwa chef de village, ye mengoni mwe ma notable wahuu, ye mengoni mwa wafoma mdji waho mdji, weke ngapvo wandru wane, watsanu, wararu. Wa urongolo ye Ikoni, Shawali, ibidi yake yapvo. Wadjuwao ndo wafanye yada na izo zontsi piya. Sha ngamdjokana, harumwa wandru walo hadju na mze Shabani le groupe watimize yada ya Komori, ba yapvo mze Shawali yenge mengoni. Uka urongowa uka hari mfanya bundjilio djana mdji wa Ikoni. We bishiyoni. We zuki wangu, we grand notable, we mkalimani, we dhwamana mhuu. Ngamdjoka ele fudjari la Azali ngele tsungo upvuwa wandru wodja uhutsa. Sha baanda we kudjaleleshe ha haramu, ngambo kutsuhenda. Hauka, si wandru rahala, sha halali de maniya, ritsowaza mndru, ritsoura mndru sisi, kana ndzo rambe haki. Rile mahankati ne zinkado wadjomba hatru wenda wakauzilo. Rile ze rali mbili mbaba hatru yakausimbuha 24 sur 24 harumwa e radio. O Il Maarouf. Ndo wandru wenda warenge ze mali za Misiri, ndo wandru wenda warenge ze mali za, wenda wa, no widzi, wa, ne ze arudhi za wandru. Tsi madami, nde mani yapvo ko mimi kapvatsi. Udjo nshangaza mimi. Apvo nge, omdji wa Ikoni mwonana djana wa bishoni. Mwamba kama ndzo mwendo ha Junaid. Enge mze Shawali udjo onishiliya, mi nde mwanashe waho. Eki famille eki damu, mi mwanashe waho. Sha ye daraja yaho, we mze wahangu. Wewe shefu wa mdji. We dhwamana wa mdji. Harumwa e notabilité, we nyumi nde wahu wa pvasa inu. Enge udjo nishiliya, kudja djo endo hamna Junaid. Shawali. Enge udjo nishiliya, tsidjo amba utsendo ha Junaid. O mdji wa Ikoni. Yabidi Azali yadje yamfwariyeni, yamtsaheni samaha. Ngamdjuwa mhadisi, bo mdji wa Ikoni, mndru amba ngamdjuwa kweli mwendo ha Junaid. Enge Shawali unishiliya uka mi nde mwanashe waho wa damu, wa damu, ngamdja bondro. Wallahi, ndjatsu amba wendo. Mdji wa Ikoni wao, eka uhuziwa, uwapva wandru izo zahao. Sha mimi Fahari, ndjadjo kubali o mdji wa Ikoni uwo. Udjo wambe ngwando waone Junaid wa hadisi. Yarinike mwenje. Ngamwandzo mwone Junaid yamnikeni mwenje. O mdji wa Ikoni ngamdjuwa mwende, ngamwendo mwamwe. Hanyi hadi. Emna Junaid ndo bila zibo mna Azali matsi, tomwa sake juzi. Mna Junaid matsi. Uka mdji wa Ikoni kamili kwa udjuwa wende waone. Mna Junaid matsi yado riteza shere, harumwa mdji wa Ikoni. Sha ndapvo mtsudjuwa ze valeur za himidji iyo, kamtsudjuwa wa mzayani, kamtsudjuwa o wa mlelani, kamtsudjuwa iho mapvuha. Kamtsudjuwa iho mapvuha, bo wa Ikoni, bo wa Mitsamihuli, kamtsudjidjuwa. Nguna mrehemu we zuki wangu Yusufa Isiaka yafariki. Nguna rehemu Yusufa Isiaka yafariki. Sha kapvatsi mndru yadjodjuwa o mdji wa Ikoni na Mitsamihuli. Kapvatsi mndru yadjodjidjuwa. Nda inu ambao djidjuwe, udjula udjuwe wandru. Eka mtsushinda mwadjidjuwa, kamtsudjuwa wandru. O mdji wa Ikoni kwa udjipashe wende, wadjuwe piya, wapashe magari. Ngwendo mwamwe wende waone Junaid wambe urinike mwenje bo Ikoni. Wo mna imbécile wako mtsotso pvuwa mna kulo sharia wende yamwambiye ukana. Eza djirindi. Eza bari uridharau yo. Ube hao, mwenje ne matse mala wandza utsori beshe yabo mna Junaid matsi. Izo nde zaka ulazimu. Sha ka mdji wa Ikoni ngamdjuwao. Hata mna Azali rantsi. Hata mna Azali. Kata tusubuti ya mtezeni ketusi. Sha. Ngwaona haki. Washile, o mdji wa Ikoni. Wata madabala na liswali wamba, watwanyesa wamba karidjo mtahindini. Washile, o mdji wa Ikoni Azali yaka usome yayo. Washile, wastaarabu neze doktora, neze maulama wa Ikoni. Kwatswenda wa, hata mna Azali rantsi djwamba mtsende mamwana. Ngamu imagine Algérie de, bo Junaid, mpa mwenje, bo Junaid, Algérie. Wata madabala randza kahumra, madabala, da. Kotamba Ikililu, Bubu, na OTP. Sambi wakati djo uteza ntru shetru. Wao piya kwa pati ya mdji wa hatru, wa valeur, ya midji hatru. O mdji wa Mitsamihuli, waitsa wakubali ya ukana. Riparo tsi namba pare ni mkabwabwa, yado pvira yenda zahe bangwa, yenda yono walimu ne masahiri. Sha pvo waelewa ya ukana ritsi namba para pvwena isiwa iye pvwe magari djoka nukwa galawa, o mdji wa Mitsamihuli kamili. Nge pvanu wandru watsuandza watsusoma ndrongo za loteli, sha wasoma ndrongo za mvio, wasoma ndrongo za médecine, wasoma ndrongo kadha. Yapvo Mitsamihuli basi ngasi ya genou, bahari Azali atsamba pare. Hari Azali ya promettre wandru yoka ngodjoka ufanya pva galawa, apvo mdji wa Ikoni na rimidi ya mdru woyi. Basi ngamwambiyeni bo wa Ikoni. Ngamwona ze maladresses za Azali yamfanyiyani, au kamtsuzidjuwa. Mwamba Azali hadoka Ikoni. Hakada yene seula, hakada yena Athumani Bomeri, hakada yena Mhadisi la Isilamu, hakada yena Alwasulu la Isilamu, haka yo anshi yo hata basi. Mwamba iwo ndo mdji wa pvili wa Azali. Yapvo kapvatsuka mndru wa Azali ya telefoniya. Azali yamba, Azali, we mwana Mwikoni, e mwananyaho Athumani Abdusalam, Athumani Bomeri, Mhadisi la Isilamu, Mhadi Lobi Maisara, wontsi piya. Ngorirondo na ibo Azali, Mhadi Ibrahima ne groupe iyo yontsi piya. Eshereo shilo Komori shino eshindji ngeshilao Ikoni. Ngeshitsungo wola, ngaridjo ritra mafura ya zihwi na zihwi, rende rilo ze mfi, ridja ritra pvanu, ngeshitsungo wola rudi ridjizila tsobarini. Enda hula mbanya mapvo yalemewa hula mfi. Etswabini ngetsungo wola basi rende rilatsa. Kapvatsi ulo mbadziwa, kapvatsi ulo mbadju nele djuwa waloziwe ndo mbwani wadja, kapvatsi ushindwa nika mndru mbadju ya uka kapvatsi mwenje. Izo ndizo. Halafu, urenge motro woyi basi, katsuwazo mtru wa Ikoni. Ngutsuwaza makoda dziwa na itaka tso namna iyo basi, katsuwazo mtru wa Ikoni hata hata. Azali kurongoza Junaidi. Sha kweli mtru wa Ikoni ngoenda upo Junaidi dja pvanu. Si nde mtru wa Ikoni dja narifanya bundjilo rika udja ruhambiye uripve mba mwenje bo Junaidi. Wa Ikoni, mtowa arudhi ya Maluzini, kapvatsi mndru ya paro hula place Maluzini, yenda yaona mndru Mmoroni. Yo dja yaona wandru wa Ikoni. Mtowa place ya mpira. Etere ila, haina mndru yazalwa. Tsi ndawo wadja duniani juzi. Etere ya Moroni, yo hambwa stade. Tibule yo hambwa aéroport. Moroni Ikoni. E Hahaya, yo hambwa Moroni Hahaya. Mtowa e arudhi ila. Wakati wa Prince Said Ibrahim, ndiye aitowa. Mtowa, wakati wa Ikililu na Djuhari, wadja waono, tsa ila ngamwonao. Ikililu nde yawaha Djuhari nde yatsaha mwatowe arudhi yahe terrain ila. Mbili. Mdja muuliliwa. Na Azali hamba ye mwaiho, ngamwambao undo mdji wa pvili wahe. Ahmada Gazo wadja ulwa hafu yapvo ka mdodo wa mamba inditso na mana. Kamtsina pare. Kamtsina mwenje. Kamtsina madji. Halafu ye notabilité ya Ikoni, no ushababi o mdji wa Ikoni kamili ngo kontsi wo uhadisi. Ngasina ntsihu pvanu, o ushababi wadja pvo bishoni yapvo wamba kwatsina madji na mwenje. E mwana wahe, e yarenge ntsi yahatru, hadja apvo, basi mfilme, ele biala Yusufa Ismaila, Adolphe, ndaye na Muhammad Abdou Mbeshezi na Felix ne groupe yahao, wamba emba induri utsahao yabaki hunu djane buzi. Oliyo wambia ukana pvanu ngarudungo tambiha mwenje, bo mwananyasi na wodo urumwe ntsi, pvahaya telefoni yao la yamwambia. Mwamba ngamwandzo mbuzi mle ba nganyina hudu. Waona toto wamba wastaarabu wana tuja. Eba nuyo Azali adjo riste. E kanyotsi pia, kapvatsi udjo izo yandzao ha Azali. Il faut se faire respecter. Mndru fanya ya respectewa. Stehi yo mndru djindika bo Ikoni. Wallahi ngamdjo hendo ha Junaidi, sha yo tsi fikira ndjema. Omwendo hanyu ha Junaidi yo tsi fikira ndjema. Yapvo ngampvao mdji wa hanyu sheo. O wandru wanu pia, wandru walo dawo na Azali, Inusa Benimani, Dahalani, Alwasula Isilamu, Mamadi Sula Isilamu, Maisara, Madi Ibrahima, Adolphe, Felix, Riyadh, Inusa Benimani, Athumani Abdusalam, wawontsi pia, Athumani Bobe pia, wao dawo na Azali. Mana mtso uwapara mwambia, na mwende mwaono wananyanyu, kangwa, mwananyanyu ola kamriteza shere. Kamtsona kana mala wende wangasuka kwa pvadzima wontsi pia. Yaba ngamtso mdji wa hatru mdje muripva izo kanga mwendo ha Junaidi. Mtsudjuwa na becho. Ewe ndo bi mundjila, wanu mna Azali randzi kedjabidi mwende mwamone randzi. Ewe kamdjaona ka mdjomba hangu Algérie. Hamba na mwende mwambia Azali uka mi nakamwandza. Na mwende mwamwambi. Pvanu ngamwandzo mstehilwa na pvo mwende mbali. Mndru dja utsindza mna mbuzi, urere mna mbuzi, djeri le rifanye mna djosho. Djeri sha mwafilisha ni djosho na mbuzi. Ah, mfilme. Juzi ye mna kafiri uwo, wo mbaba yatsuka udja hadjo msirini, nyontsi pia mwendweda mobale mbie mwana mumbuso mhono. Mwanuka mweshi, eka pvala tamba marashi mnuke. Omsirini adjumwa, wandru waziono, wanele dzanda uka ngamdungo udjifilme, ke ngamsiso, ngamfauze mfiyomi, ngamdjifilme yo. Ewa no mdjo Ikoni, udja daraja, uka ngwao à genoux. Udja à genoux, wandru wa kontsi yo kweli wasubuti. Ikena mdjuwe rendera wene, hata Azali randzi, wallah. Hata Azali kedjabile mdjo Ikoni udjo wandru wamwone. Ewa ngamdjo wamwone hahindri. Eka ilimu nganyiniyo. Eka midji nyi ndo wenyiyo. Eka nvuu nyi ndo wenyizo. Eka mtsodja mdjuwe mna kafiri uwo. Na mdjuwe tsena mwende mwaone Lukumani na Fatihu. E mwana hanyu juzi, na, ngamwona wazanu kwa Azali ya mredani, mwambe uno mdjini hao. Ambo one mdji wa hanyu. Hamuuliliya no wana hanyu. Hamfungiya no wasaya. O wasaya watolwa hazini. O wasaya wanengwa ngwatsungo ufirwa. Kamtsina madji. Kamtsina mwenje. Kamtsina pare. Yapvo ngamwishiya iso mwambiani. Yapvo ngamwandzo mfanye ndrongoo ndazipvi tsena. Yapvo ngamwandzo ndrongoo ndazipvi tsena bo Ikoni. Halafu msubuti kweli mfanye bundjilo bo bishiyoni. Wa, shide, pvanu Ikoni nganyina za imeri nyi wendji. Omdru wa Mitsamihuli, mutru haulwao. Karitsina madji, karitsina mwenje, wana watolwa mo hazini. Sha hari waparo tsamba pare, yadjo ndo pvira yenda bangwa. Kerenge mwende mtsahe ziyo zinu msomo, mbutulu, wa marendo wa makawakibu na masari balolo. Kerenge mdru ha mwende mtsahe ziyo msome ba mi ngamdjo angala pvanu. E pvanu urumilwa, e pvanu masahiri ngambao dje harumwa Kur'an, as-sihri. E pvanu, e ibutulu yo nda ipvi pvanu, ngamwangalo pvanu nitsahe pvanu. Maalumati muhimu swafi. Ya mdru djuwa eke mdru hadubilwa ni shetwani, anil mas au sihri, ngamtsundo pvanu nione, nidjuwe, nisome, nipvahe, nambe Mnyezi Mngu na butulu, haina masahiri ya ndrumiliwa si, nguna ya butulu, reka ya dzihwa, reka ya lembeziwa, reka ya nukwa, reka ya komelwa, reka ya piya ngamdjo zisoma pvanu nipvahe, nambe Mnyezi Mngu na djaaliya heni udjo ndroshiya ha shari, Mnyezi Mngu na mredjeze ya mangamize daye no wenyiye, e udjo ndroshiya ha kheri, Mngu na mbarikishe, yarudi yaribarikishe sontsi piya. Izo ndizo ndjo ufanya. Washila he midji ya hatru. O mdji wa Ikoni kamili ufanya bundjiliyo, ngwaendo à genoux, hari ngwaendao, mamwe wende waone mna Junaidi Mati wamuuzise uka, bo Junaidi, hozani si ba karitsino kana mba mwenje, bo Junaidi. Washila ho mdji wa Ikoni. Wallahi, mdru yamba Ikoni yende, kadjaona nayi. Nguna rehemu mdzadze dada amba wa Ikoni wafo yabaki inu mitulu. O mdji wa Ikoni kwa utru waondo ni mna Junaidi. Bahari kamtsina mfi, nyi nde mlisa we Komori ze mfi ya zindji. Pvanu wandru ndo ishiya shindini. Sha izo nda bwata shindini na wa kwatsina mfi rahana si, kapvatsi mdji harumwa Komori, ulona walozi uko udjana mfi ya madasi. Yapvo fasira pvo Wakomori wangamiyao. Au keze mfi ngezi wolao, sha, emdru yaredjei maruwo, mdru yahulemba mfi yaola, ya mfa manga inu, kendja dja maungu. Eze mfi ngezi wolao, Azali nguzidjuwo, hamuuliliyani, hamfungiyani, kamtsina madji, kamtsina mwenje. Emba arudhi mwamdike, kapvatsi ndrongoo mbi Azali yatsu mdandani. E pvanu kapvatsu buhwa. O wananya walo daona inu sa Benimani, Athumani Abdusalam, Athumani Bomeri, Maisara, Mwadam Dumbeshezi, Riyadhi, Idovi, Adolfi, inu sa Benimani, wao wontsi piya wanda wao no wananya uka, pvanu ngamdidhara wo mdji watru, pvanu karitambi hao, pvanu wadzadze hatru djau djau. Undo mdjini hanyu wa pvili unu bo Azali, falahe, fundi, mdjomba, papa, undo hanyu swafi, ha? Wanu hanyu tsi mtsidja, wanu undo hanyu swafi. Fati we singa sina hamu ya mna gondzi na mna mbuzi. Mtsondjo na mdjini unu bo Fati, ubanga ure homo la mna mbuzi swafi bo Fati. Pvanu mdjo stahilwa ni ndopvi nyi, pvanu mtsodjo stahili. Ndopvi udjuka uhoza ninyi, udjuka uhoza kanyi wanadamu. Ça va pas la tête. Basi yeke mnishiliya bo Ikoni. Mnatsodja leke yapvo kwadja tswenda urezi malala umwenda mwanganya. Mimi ngamsomo ze dua zidjwandzi hwa pvanu. اللهم لك الحمد كله دقة وجلة علانيته وسره. اللهم لك الحمد يا من توحدت بالملك والملكوت. Ngamwona, sunda ne madjini ne mazetwani, tsa izo zandzi hwa pvanu. Namwona, asihira, e masahiri, ne mane. Ngamdjo soma pvanu nipvahe, nambe Mnyezi Mngu, inde namna mdru ya uwana ne madjini, bo mwarende ha madjini. Nde namna ya mdru utsaha ende ya elewe. Ngamdjo zisoma pvanu piya, e butwalu sihri, nde namna ya ubutulu masahiri. Ngamwona pvanu. E butwalu sihri, nde namna ya ubutulu masahiri. Ilaju sihri al-maradhi, nde masahiri, e namna ya uwana na masahiri ya mdru urende ha irewe, ya urende ha mwade. Kamwona wadungo upara za telefoni, sihri al-hawatifu, tsa inu pvanu. Tsa inu pvanu. Ya masahiri. Ngamdjo soma pvanu nipahe, Mnyezi Mungu yanihifadhwi na mi no wanizaya ne maisilamu, no wadjoka ukubali. Sho mdji wa Ikoni karitsi kiasi bo wa Komori, ya uka mdjuwe mwende mwaone mna directeur wa mafitsi. Yadjuwao ya uka kamtsina mwenje, kamtsina pvahindru. Inge amba ngudjo maudu mtsodjo djuwa tsena mwana. Udjandro unu bo Junaidi. O mdji wa Ikoni, eka nganyina ndrongo. Na mwambe ritsange ya pvasa ridje na meteri na mapano yapvo. Mna haramu wa mamwe udjodja yapvo, ritso mtondo wari mfanye zilo, rende ralo weze mfiri mrende shambo. Iyo nde yabidi pvanu apvasa. Ndo utsodjifanye ze ndrongo zahatru, wana haramu wa udjodja Ikoni yapvo rimrine. Eka isa rinu arizipvo rizilatse wana pulu waheru walatse. Iyo nde ya lazimu pvanu apvasa. Mtso ngamwendo ha Junaidi. Kamtsuri wakili, si karidja mpvuwani mwendo ha Junaidi. Nyi ndo mwabidi mwambe Azali, eke kudja sha hunu, utsirara hunu tsena bo mna Azali. Iyo nde ya lazimu bo Ikoni, eka Ikoni kapvo mndru mu Ikoni yapvo apvasa. Wa, shide daro Ikoni kamili ngwa konti yo bo bishweni wa hadisi wambe ari ngwa enda o délégation o ha Junaidi. E Junaidi wa indo bi bo Ikoni. Eka pvanyi wa Ikoni. E Junaidi ndo bi mtru wa mwende mwado mwone délégation ya Ikoni. Wa, shida utuko wala Shawali na Algérie na tijiro watu wangwa enda o ha Junaidi. Wa imna fidi ya bo kwate mwananya ulawa. Wa ntsu wandru walo na dini, wa walo na dunia. Wanu. Wa ntsu wandru walo na dini na udunia, wa ntsu wandru walo na mila, tsi wandru walo na dini. Na mwambe ritsange, au mregeze mali zao msiri, zidjoka ukadja la hanyu, pvanyu mwazirenga mwazila. Ha? Mwadjuwa pvanu mwahamba pvanu radjiuza, pvanu rabe hapvo radjarata, mapano na madjindini mayili yapvo, meteri miraru yapvo. Eke mmono mndru wa mamwe, au tsi djiswenele kitsi e mazetwani yao, ndo djapvo mwamposhe itswa. Mwatowa fidiya djizo, djeza hanyu zatolwa. Sha kweli ngamwenda wa Junaidi. Na nampvuwa wana hanyu, walo ha Azali, wadungo dja wamba kana ndo mdjini Azali, na mwende mwambiye kana, na mwende mwambiye washenzi wanu ka, wanu ngamditezo sheri pvanu. Eka mtsona kana Azali hadjuwa ka, kamtsina mwedji, kamtsina madjino, katsina hachi, ahantsi Junaidi ya. Yadu mdeda ni nayi. Pvanyu mwadja mwamba kana unu ndo mdjini hanyu, unu ndo mdji wa pvili waho. Mitsa miulo, mwa watu kwa mtsamba pare basi, wani kwa mna gouverneur. Mundru gouverneur wa hanyu ndo Msa, mbo haye. Mulwao. Mfungiwa. Wananyu watolwa mhazini. Owasa warengwa ngwafirwao. Owasa warengwa ngwatsuka ulivuriswa bange na mvinyo djao lapviza wandru. Mtowa wa terrain. Kamdja waziwa, kamdja nikwayo. Ngamwona zo ngwa Azali amfanyani pia. Adja muli ana madagazo amdade yani zirewo. حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله. Inde mahalo mwiso wahe midji yahatru yarudia. Indo mwiso wahe midji yahatru yarudia. Wana hanyu waulwa wafu kamtsina haja. Mtowa ardhi na terrain, wandru wa, djamba yintsi ya hanyu, na weni udjo ya hule ngudjo iyo zongo zontsi pia. Tsimwambiyani, sha mharaya. Namdjuwe mtsahe ziyo msome mdjizihiri. Mndru atsambe ngo dafanye ndrongo, namdjuwe mdjizihiri. Ba mimi, ngamdjo soma pvanu nidjizihiri. Mimi, ngamdjo soma pvanu nidjizihiri. Ah, inu ngandzo, de, waele ngandzo kufanya djau. Tsa inu, owendji wafanywa sihri al-junun. Namwende mwatsahe ziyo msome mdjizihiri. Ba muyezi wa madala upiya danyino o wadjananyi. Nde mana mwarendeha makaliwikasi, mwarendeha masede. Sha, entswaki ya maisa ikurubia. Omdji wa Ikoni ngwendao wafanye bundjiliyo pia. Iyo hata wafaume wa djapvo pia kapvatsi yadjo subuti ya wateze, wende waone mna Junaidi wamwambie bo Junaidi. Ngasina muda mwindji karitsina mwenje napvo, emidji irendao pia ngaritsungo parisa ngapvo mwenje, epvanu nde urende si wa Ikoni. Ah, epvanu wa Ikoni nde mwendao, awo wananya Azali. Nganyina wandru watimizi 10 na kapvatsi wandru wendji, kapvatsi mdji. Namwishiye, kapvatsi mdji ulo na wandru wendji, wasoma wastaarabu, walo dawo na Azali hama Ikoni. Avec ça, Ikoni wao ndo wadja wauliliwa. Watsoma hakama. Wao ndo watsona mwenje, kapvatsi tabu. Wao kwatsina madji, kapvatsi tabu. Wahundre gouverneur wahao hapvo ha, kapvatsi tabu. Arengwa afungwa tsena, kapvatsi tabu. Watowa terrain, watowa malu, endrongo zindji. Kwatsu vimwilwa nizo. Halafu watsuka utsuhada badje damba, undo hanyu, undo hanyu. Apvo tsuka utsuhada badje lambe undo hanyu. Pvwake wa mezi na nkazu zilo amba kana, sisi Sharafi lisha mbuzi, ngandzo udje na mbuzi. Sha kapvatsi wambio, Amadi pvanu Fatihu, ça va pas. Ngam imagine wakati natsukana mwana mamdzima hune namna inu. Oho ngwaona mwenje si karitsina mwenje. Wendo pvi pvanu ridjo tuka udja toko pvanu woko, eze mali ritwawo, neze nvu, neze fikira, ne namna ramba utsi djau. Udjoka udja pvanu yadje yarambiye ukana. Tsi djau bo Fahari, pvanu nge bidi yo rifanye djau, ukanda hupvi. Ntsodjo amba unyi upahe ya saya, dawo nari utsi kanda hupvi. Wakati entsi yarengwa yenda yakauhuziwa. Reze mfi, rehawa, re haina shindi yo piya zarengwa zakauhuziwa ni Azali. Ndo pviya subuti yamba ngorendo naibu Azali. Ndo pviya zi Azali yaka kafanya mabundjiro. Okwa. Haizo. Ngamdjo henda bo Ikoni mwende mwaone djine djisha mi ntsina ukarabi. Ba hata mna Azali ndjatso mbulani mwende mwamwone nge juzi. Mndru djistehi ngadjo stehi. Mda zambuliya o wanakazi waili wao, wao ndo wambao ndo wa Ikoni, ndo wa Ikoni. Na pvo ngapvo watoto wastaarabu wasoma yapvo, ngapvo maulama yapvo, ngapvo madokteri yapvo, ngapvo, kapvatsi qualité ya ilmu itso harumwa mdji wa Ikoni wo yapvo. Sha mbuliya o wana malaba wao waili, wendo ndo, wao ndo wanungo mprésenter yani. Watsu hata ushindo hamba kayudu. Sheka wadjuwa pvatsi wasi wanungo wana ndzaya, ngwa telefoni yo, ba Azali wanika, wao ndo wandru Azali ya wastehi yo Ikoni. Hata kamtsushinda mbiwa na mbuzi wa ukana mwende mwambiye, we mndru mwenda mwamtsambuwa. Fatihu na mwende mwambiye ukana kartsina mba mwendje. Sha mndru ngudjo tuna mba crédit, ngudjo nikwa ikombe sha chai ya dziwa yanwe, e sukari, yambe ngufanye conférence, katsudjuwa ifasira conférence hindri, katsudjuwa droit de réponse isho hindri, sha ishiya wandru wamba, wandru walo Farantsa wamba, wao ngwandzo waredjeze. She shiho zao ndo wamba wasomo wastaarabu. Walo ndo wana Azali wadjoko mdjini wakapvatsi madji, kapvatsi mwenje. Piya wadjoka usa mishipa, emapuzi yo ngadjoka uzimba hasibabu parembi na hindrini. Wadjoka tsuko urendwa sinema ina usiku wadazi. Wamisa mihuli ustaarabu, wamisa mihuli ndo kiblani wontsi piya. Randzo usiku watwamba pare yapvo kapvatsi raisi mwe mama Azali. Awa uliliya mutru, kwatsina madji, kwatsina mwenje, o wana watola mwe, haina usiku na mtsotu didi ya banyinyi. Unu mdji wa wandru wa hunu piya, wandru wa utwele ha mvinyo na shahula. Tourisme basi, mhima hanyu ngaritsuka umashani galawa. Haina usiku misa mihuli andzo irondo amapa inditso na mana itso ndo yamba ngetsuka ukazwa galawa. Ba, mgere, na mgena ratsi no mtsangani, amade zenya barendera ndo tsambo mtsanga. Bani ngamdjidjuwao. Na mwende mwadjuwe ze djibu ndraru zambwa ni marehemu wa, na mdjidjuwe mdjuwe wandru mdjulo. Mdjuwe wandru mwa kitabu wa danyina wo. Mdjidjuwe ukanyi wandru hindri. Bani kamtsudjulwa, kamtsudjidjuwa, kamtsudjuwa wandru. Bo wa Mitsamihuli, bo wa Ikoni. Eba wanu Mitsamihuli kamtsuka udjibu gouverneur wa mwadja mwani kwao, ole ya undari Mdude Msa Ibrahima, tsisho waka, o, wenda harumwa ze vote. Ewa wakana faru wata wandru, wako hata Moroni kapvatsi ka madji. Na mwendje. O gouverneur kamsingani ya o gouverneur. Eba ngapvo mndru djoka udisa ndrongoo yapvo raili, mnada ba wa Azali wona muwa yapvo. Na mziye mwambe ke ritsange mapesa. Ba ngaridjo ufanya ina zofanya pvanu rimwereni. Eke pvwadja mna haramu ya la tsi tsisonele, ki tsi tsisonele, tsi, mwamwe bazo ba mimi ne utwaka onu mwamwe. Lidjoka shirika la madji na mwenje, sha mwamwe, wanu wandru wendza shonga. Mna haramu djo dja pvo mumrine, Kaisari, inu amzipvuwa wana bulo, mumlise. Yale ambe unyi da ya hupvuwa udja hunu djo udwanga la facture. Mzipvuwe. Sha kamtsokana mdji wa Ikoni piya ukentsi ufanye mdji wa Ikoni mna Junaidi, mna Junaidi wa ido pvoyi. Mdji wa mwende mwamwone. Na pvo maudungu topvira udjo apvo kamdjo da mwamkweza hiri mwende mwamdru wa mdru mbali yano amba kana undru hanyu, udjo hanyu. Djempwe midji ya tusheo. Sha wale eke kamdjale utsende pvahanu, wami namwambiya apvasa kamurongozo kiziki wangu. Ba wo tsi ndaye, uwa Azali, nde yamwambiya izo. Sha wananya walo dawo na Azali piya wadjoka kapvatsi mwenje kwapvaya nguo za matsafu za nkunyari, hazilwa manyanzi za panganyile. Ikao bidi yamwambiye ukana, wanu mdjini kapvatsi djamba mwenje, bo raisi. Bo Valla, bo Ima. Anda ina watu kandza wampare. Valla ye wawo, shemedji wawo, mbaba hawo, mdjomba hawo, fundi wawo, hatwibu wahawo. Ina watu kandza wampare. Ba izo nde ze qualité za mmezi. Za Misri haswali keda. Ba keda. Eba nundo mwiso wahe Ikoni ne Mitsamihuli. Ngamwendo mwado meya wa babu za zindru kapu. Na mwangaliye zinu ngo ukana. Mtowa arudhi, mtowa tereka djawaziwa. Mdja mulilo Hamada Gazo. Kamtsina pare, kamtsina mwenje, kamtsina msomo. Kapvatsi madji. E mwana hanyu ya bwa hundo gouverneur haenda fungwa. O wandru walo dawo nao piya, wao wandru, wao ndo wana hanyu. Wao ndo wastaarabu wa hanyu. Wao nde mari makadiri wa hanyu. Ndani ulo wakati kufanya mabudjilo mari makadiri ya Ikoni. Ngamu imagine wo usiku na djuka mathalani. Rodja Barufu, hau Nurdini Mbaye, hau Umar Mirali, hau wandru walo hunu Farantsa hunu pia. Riwanawe mbwana. Hau ndru yezi, Mtsangadju ngiyo mwenje haina usiku. Hau Mandza ngiyo mwenje, hau Mbeni, hau ndawi niko niko mtsi mwenje. Iyo ndjo pvira ntsu mbili. Ntsu jambe unyi upaya sa, yabo, eba, na utsu udjini kwa mwenje wandru tsona hindri. Direct. Direct. Kapvatsi mndru atsona atsoma masabu, nantsi. Ayi, pvanu wewe, ayi, we hindri. We kwe ke inde ntsi yatru rika uyiwa na Swahili. Eba na utsodoka na mwenje, tsona mwenje hindri. Eba na wandzo ukena madjindri, kena madjindri. Yo nde namna mndru udjistehi, udjudo stehilwa. Sha namnambiye, eza mhundrani na mdjuwe haraka mwende mwatsahe ezi iyo msome, mbutule masahiri mwa ezi wayo, mwarende emabubu, mwarende emakalibikasi, bado ufo mahahe ya ukana. Wani kwamba gardien yapvo, usiku ridjo kana soirée, ngaridjo enda ramwambiye ngudjo towa mnatike wa 20 euros yarinike. SPG atowa Anthony Asima ba ngaritawa ikombe, harinike Anthony Asima. Ça va pas la tête. Eba ngamwona uzidjiri. Wole upande u. Apvo nge apvo ngamredjeyi nitimizi, nimwambiyeni ya ukana. Ngamdjo henda sha, karina ukaradhi, wenda mwende mwaone djine ili. Na mwambe ke ritsange, rifanye zahatru, katila djeri wone utso kandza ambe Azali ntso uswalize, ikoni tsena ntso ufanye dja. Amwade ze mali zahatru mwazila Mngu ngu mmononi. Sha izo mdjo kamrenge mfano. Ade akatsoja mdja mlema ile mwanyise mapesa, lelo tsanyi ngamfa ugizani, ngamdjo ulwa ni mabuhu, ngamdjo ula za hula, za ola, za décongelé, hana izo zontsi pia. Razida atolwa, mtsudjuwa ngodjo kawa hudja yarambiye dje apvasa, wahe. Engodjo kawa hudja ambe, e combat continue, wadondjo midjini no amba, djau, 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 djau. Au ngudjo djuha apvasa. Yambe pvanu tsivundzo mndru amba fwe entsingo ishenyuha, eshiuno shidihi. Ngamna vumwe randzi yadje yafanya yadje yadja ndunga donto mwa manani pvangu Razida. Razi, rilahe pvo ishele rido djidju. Yapvo pvangu dafanya yadje ange, djo udo rito mwa manani, au djo udo amba ngorongozo. Marine Le Pen na dobi, au. Amadini mida Mnyezi Mngu pvo watola nezundre Désiré, nezundre. Owafungwa ha udhulumifu bure bure, ha Mnyezi Mngu na watowe mahalani waliyo. Halafu nyi wanu mwamba ngamwendo harumwa dialogue, mtsidje mdo riteza. Mtsidje mdo riteza, na mwende mwangare Azali. Djo, shi wandru wamba harumwa staarabu wamba, moi je suis pour le dialogue. Wama imbécile, ndo watsoyelewa. Ndo wamba kana communauté internationale, communauté internationale. Mwaono wafanya ndrongo ndazipvi nda hupvi. Namdje mndambiye communauté internationale wafanya. Azali ngotsu kamba ngu, namdje ba ngamina milioni, sa zinu ngamina zisema za gashi namtso zirenga, no mnihentsi ba wo udjo dja pvo katsandza afanye djao. Quelle communauté internationale ? Qu'est-ce qu'ils ont fait depuis ? Ils ont fait quoi en Palestine ? Ils ont fait quoi en Syrie ? Ils ont fait quoi en Irak ? Ils ont fait quoi au Yémen ? Ils ont fait quoi en Libye ? Pour que vous allez dire, il y aura la communauté internationale, on va faire le dialogue. Ce sont des bandits, ce sont des criminels. Ils sont avec Azali depuis. Ils savent très bien ce que Azali a fait. S'ils étaient honnêtes, s'ils étaient sérieux, ils devaient être transférés à la communauté internationale. Cour pénale internationale, la CPI. Si on avait une communauté internationale sérieuse, Azali serait actuellement à La Haye ou à Guantanamo. Eka kamtsudjuha bo Mwinyi Baraka ne mabani hanyu. Mwandjilana zibani yapvo. Ze nyumba za wao za vuwa. Za dangusha pvontsi. Pvatsi wadopashe magari yahe mikate ne zambilasi, eke ngwazunguliyao, amumlapvi, one eke watsodjo mtimizini. Apvo nge apvo bo Razida, tsi udjilo uzadeni. Ngamna linde izo tsuka udja wambe pvaho. Eka ngodjo dja wambe e conférence, uredjeyi djo ufanye ze conférence. Wambe riupve nafasi randzi hata wandru wafanye ada, wandru hedji, djo udo para Alhadji. Mndru dja wambe ushenyuhe ntsingo, uhobole shiuno. Ntsu raruka uhe udo rito mwa manani sisi, ndo wambe kudja paro namba hindru ya wandru wahe diaspora. E mapesa yangu ho binguni, ya kudja iho, ya djaru mweze saline zero mweze hanu. Halafu apvaha yoro hamdru dja wambe, pvala fara négocier. Fara négocier, ono amba ngawena djao, ngawena vocal djao, ngawena djao, ngo tukamba djao. Ntso bure bo yumni. Twende si habari, apvo nge apvo, ngaridjo onana akhera, kamwe wapenzi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Paka daula ya haki, wa shukran.